Stad agus seall, bheilú sí Bacadh go hain, étar an seann agus an uair, an solas agus an dorchas. Séas gus nach uarrainn dhut, an t-aodann nach Eadar. It is meaningless what you are doing. Agus ha pàirt cíad a gcuinteagh. Ach ha pàirt eile a fearcin, Rudeigin na smóa na uirtis, Rudeigin na seann na túsrach, dói na sochar a bhí. Céhol é Rudeigin nach éacar, céhol é Rudeigin nach eile ar a bhíon cice le thuigse. Ach chan é dún ó gáil a hain, agus tarrainn caraid sin bhó gach túh, suí láidir ar a Bacadh, le cas an gach súil. Dí an réit sí leis a bhein nia, a nia údach an gach uarrainn. Dí an do chóir hain an túl glas agat, agus na cael do lásair.